Estádiu Munisipál Dili hanesan estádiu úniku ne'ebé estadia iha kapitál nasaun Timor-Leste, ne'ebé baibain utiliza ba kompetisaun jogu nasionál no rejionál, maske daudaun ne'e estádiu refere seidauk preenxe kritéria hodi utiliza ba jogu internasionál. Tanba ne'e Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nilo Isaac Sarmento, deklara sei kontinua dezenvolve estádiu futeból munisipál Dili tuir padraun internasionál ne'ebé sei akumula ema to'o 10.000 resin. Tuir Nilo Isaac Sarmento, estádiu munisipál Dili ne'ebé tuir planu atu konstrui tuir nivel internasionál FIFA nian ne'e, bazeia ba konkordánsia husi FIFA nia hakarak kontribui mós orsamentu balun ba iha estádiu refere hodi halo konstrusaun iha futuru. Ita, agora ne'e ita halo reabilitasaun estádiu ne'e ba preparasaun ba jogu desportivu CPLP. Maibé ita-nia planu estádiu munisipál ne'e ita sei halo renovasaun totál para bele sai estádiu futeból ho standar FIFA nian, oke? Iha diskusaun téknika, ita la'o hela ona ita-nia ministérius, i kondisoens balu mós ita prepara, kondisoens balu ita prepara katak oinsá mak ita atu aserta orsamentus ne'e iha fundus de infraestrutura, hodi nune'e ita bele hetan orsamentu sufisiente atu reabilita estádiu munisipál. La'ós reabilita, halo fali foun estádiu munisipál. Ita iha inísiu iha konkordánsia husi mós FIFA, eh? FIFA mós hakarak kontribui uitoan orsamentus hodi halo estádiu munisipál. Neste momentu seidauk hatene loloos katak kustu loloos ba hadi'a kampu ne'e totál hira. Ita seidauk hatene, tanba iha hela prosesu be analiza, estudus, no mós ba kustus ninian. Maibé ita hanesan ohin ha'u hatete katak iha FIFA mós hakarak interese atu tau osan. Atu ne'e atu dehan saida, atu dehan katak se estádiu ne'e realiza ona ita hatene ona kustus, entaun ninia fundus orsamentus ne'e mai husi parte rua, mai husi FIFA, liuhusi através de Federasaun Futeból, no mós husi governu rasik. Maibé neste momentu seidauk hetan komunikasaun ka informasaun di'ak husi FIFA. Entaun prontu, em termos de governu ita haluha tiha hela FIFA. Agora oinsá mak ita planu para husi totál orsamentu, orsida dezeñu ne'e mai ita hatene katak totál orsamentu ne'e governu atu finansia totál. Ha'u seidauk bele hatete ba ita-boot sira dehan kustu hira ba estádiu munisipál ne'e, maibé ita hakarak halo estádiu munisípiu, estádiu futeból munisipál, ou estádiu futeból ho standar FIFA. Ne'e katak estádiu ne'e orsida ita sei halo reabilitasaun, ita halo mudansa ne'e para ba de'it futeból, la'ós ona ba atlétiku. Atlétiku depois ita haree fali kampu sira ne'ebé ita atu halo. Ne'e khusus ba futeból. Agora daudaun ita ho sei ita uza nafatin standar agora, por ezemplu, kampu ita halo reabilitasaun ne'e, ne'e mais ou menus ita tampung de'it 3.000 sampai 5, 4.000 penonton de'it, la liu. Maibé ho ida ne'ebé agora ita dezeñu hela ne'e, ita tampung sekitar 4.250 espetadores, ne'e, inklui mós ba ho sira defisiénsia. Fatin ba sira defisiénsia, fatin ba imi jornalista sira, ne'e iha fatin hotu ne'e, inklui 14.320 penonton. Ne'e ita planu hela ba. Agora ita mós hanoin. Será que iha ne'ebá ne'e, oinsá mak ita hanoin kona-ba parkir, bee, du'ut perawatan hanusá, ema atu joga loroloron ka lae, lae. Estádiu munisipál só joga de'it ba eventu sira internasionál, eventu sira ne'ebé nasionais, ne'ebé la'ós loroloron atu uza. Tantu iha, tanba ne'e mak ita komesa halo detalle be, ne'e komesa husi kedas, du'ut ne'e atu hanusá, du'ut ne'e atu hanusá, parkir atu hanusá, bee nian atu hanusá, lampu nian atu hanusá, ne'e ita estuda hotu ona, konseitu design ita iha hotu ona, agora iha elaborasaun, ba ita bele hatene katak kustus másimu ou mínimu kustus ne'ebé ita presiza atu dezenvolve estádiu munisipál iha hira. Ne'e de'it. Ne'e mak agora ita la'o hela, i ha'u seidauk bele adianta ba ita-boot sira sobre preparasaun ne'ebé ita halo. Kuandu to'o finál ona, ha'u sei anunsiu ba ita, fó hatete ba ita-boot sira. Estádiu Munisipál Dili atualmente daudaun ne'e sei iha hela prosesu reabilitasaun hodi prepara ba jogu eskolár CPLP ne'ebé tuir planu sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.